Mwana ine kege mabuku na gro manyisa nago tebinga nko batuno magani ganse studio bono mambia yumi ntumo limu Jeremiah naganyete uyikire ganse mbe bono mambia na mangi akolete ile ndo cha subu subwa yeke magusabu alebuya na anda Johnson galeta subu agumuligirire no motegerere kwa mwana tomo gani ema semo asensome ga yakane yetwani. Good morning mwalimu, karibu sana. Asante sana, good morning. Karibu sana, good morning to you. Ngakia siku arule monene. Tulebia nyasao tuiguleire weather na bere nusu lakini tunashukuru. Aga bokendungali siku gani na ndo chinwe boyetika kabisa. Na giakora ndo jona isuti mbobo kendumburo mboyi mbogosoa. Fashion beats weather. Oh yeah, asante sana. Bono ekero tuko kwaranga mwalimu Jeremiah ni ngoyo tu sangadere mambia bono andaka subu nsu buli tuligere tigali embeo ugani tukomanyanga ngoyo moge ni kyonsari galeta sembe bono mambia. Mwalimu Jeremiah no mwalimu ogosomi technical engosomi KNP gosekisi poli department ya mechanical engineering ende bindongo somi na bingo kora umuralia. Nje ngosomia mangana yo gusamba ende na kigeko gera ngoroskia mikiara no gusamba chigusamba. Mwalimu Jeremiah agokora pia ebiasara bikuru ku Buffer Tents Services. Yes, Buffer Tents and Services. Na mange tugusanga se bono iga lakini tiganko na cherero muralia nga lero ni birthday ya mama. I wish kuratiga by the way ina kyumu ngakoroku. My mama akoroku Mary Kwamboka Barake kuratiga ndako boli. Ege ntogere gya beire gage kone. Kuratiga umungino minunga kyakoroku. Akoroku Mary Kwamboka Barake amangana akongirega umwacho mutagare Mary Kwamboka amangana akongirega bono time tinga kitoko cha kokora time tiwono ngoja kotera akaiga abantu mali kubolinga andage umwana buliro ba naye mamu minoko terelia yakoro mungino mitakuru Mary Kwamboka bono na kubirika kikwale tamangana akaiga. It is a coincidence na ndio mbia lakini bono asingi chotoko cha kana ndikuwa chira mbeo na andi kwa demanding umungina no bwenge ncho you know mama no bwenge ncho sana. Happy birthday to you umungina Mary Kwamboka Barake andonsia sole emambia bono ikotuka ntiko wish happy birthday umungina and by the way Jeremiah mwalimu taki umungina kodire mayapaka lerubi kite suti ga ntoko mwa special birthday show dedication cha umungina Mary Kwamboka Barake mambia bono happy birthday mom wherever you are this morning. Asante. I love you mom. Yes. I love you. She's standing actually 70. Tugwe letu akuli manganayo. Tugwe tika ndauga anzire. Mbimuno sara. Bono ketukwa na Buffer Tents and Services. Buffer Tents and Services. Eke ninkiri tangani. Yene company ere homemade. They will produce local solutions. Ekerenga kia eno koleta obo koreli angenanka. Ekero okogoro kugurema kugoro kuru Nairobi yarete shida ekobaga asie nkongure ndi kunyebeke sabari ku Nairobi bono intu etokoreta services kurware ochanka kine kikerenge kenene nende etogokora egasi yokoros chiema ogokombo ichiema na general sheet metal fabrication. No aina arama ngana anda summarize gochakera abuna bongonya nkonya kobaerera ngora una chinsa chikogenda igoro yobo koleri wa Buffer Tents. Uyu mwalimu Jeremiah ketura se Buffer Tents and Services mambia bono kerukonera igoro yokorosia chiema ema kichi mokorosia na ndibo ichiema chino nkero mokorosia umuntu guchigura ngakia guchigura mokorosia chiema mwakonya bantu usi mokone you know guikomo tegelia manyamangana yabya totebinga ma tokorosia enjere kuru ere tubwate chinjere ibere njiroro orache ugore yere ready made. Okay. Ndina bogo chote byo nginje chikale chimubwate njirangokya ndete kale maruni na papo. Toko orue deposit tokorose liema. Ikubone tokorosi chirege songo bagotenga customized. Alafu ende tubwate gentukeli togotenga lipa pole pole. Aso ulio tali konyara gochiaka na John Sirimo na boko ewe egetabu tuaichuria ero kwaleta inke tuamenderania egetabu kia unikiane kyabwekana elinde omwali we chinga kigeteiga kwanyorana naki wakulire sabu yao twakulingere matwakubekere gali kwagenda nero naye gwachi kwa abantu bande obokoreri kere ne manero tili guchikogachwa
egwenete konye kenyoro nari kenyoro yeto gekogenderera asobokorerio bugaki tiga tokonye emete ntwara asombe emete gaki omorari osarigo emiaka eri ogotebiuna naki genda onyagete bugorie ebirogo bitatu ogenda onyagete bugorie orwaga toche toroserie ebanda emiaka eye yaerire bono tutete kere kenyoro getwarema naende chiema echi naki tobwate Bufferton rero ga nche onsarigo somurigiro motegari gali ubwatukuganinga nabungwete nga emburo negutuga ntubwate omuyiga bwa matanga lakini Bufferton sibate no bwa chiema eyintu ntuga ndikuchigora ntuchire minsi lakini ne ntuche tokorogo kombo ya moto kombo chiema einere gasingia togokora ogokombo ichiema asing'encho twensi nturi konyara kogora nondi nogora togoisanikia abageni bao bonsi ekiara nabo okonyora inwe family enu nabinyarete wagorema oseibere bomae konyora obwate abageni eribu chiema echibere chikobogoria abageni 200 boka iga abageni abu 800 nchu ase Bufferton osabe chiema 8 toende togoteneneri tobange ebirogo omuyigo obe buye bitamba bing'usuga aria biri ikunga guest choir VIP amang'ana abe buye kero no ne bichegweti kero mugwake bicha ekobe bichengia kurati mwalimu iguka ndio tabanga wetania okonia na gukombeya chiema ikimokorosino abanyene buigo ngurumurobo korali bugo chabere meyiga ase chiema chindu chikogenda obokorera bugo chabere emeyega bone kubetererie kyarumete ebinte ebige bikobugori gukorwa nseme muguchense moyende a condition ya ete koba as good onye mbikobe kubitamba ega birorekane bichaberu bibe buya ase go uriyo tageto go chaberu hai nabo to go chabera buya kabisa kyabekia especially bono ega bali bago kore nyangi bali muri graduation kwanza I salute all graduates wa Kisii University rero I'm telling you abo mwarenge go chamba ema mutwarera simple dinner mutwara aka come together party nandi ne kambura kako je goitekaiga na kambura kako goitekaiga mutwerwa nseyo mute muraise gotwerwa abona batejero mwanchumulino motegeli nyora ngatra se studio mwalimu Jeremiah Barake abona mambia oyuro moteneli Bufferton Services eyo ere company ekorosia chiema na konia na boigo ansoko kombu ya boigo gakonye kusanga na itumo mambia se studio obokoreli bunabogotwerera senchira ya Bene Kigma na manga bwate aichira sigi kabukia Kigma ajukor kinga ere na umonye moteneli ngukumanyai aya onsi emambi ya bono karibu nandi mwalimu bono eketukwanira amangana iga Bufferton Services wokonere chiema nabo muntali bulinga chieme chiga mwarosiri mwatoneri andake chieme chiga mwankombo iri omuntu nali gali gwateba ngalipa pole pole njitimbu atibe chisa ine korongonyo gwakana nkenkenge mukurange mali tangani yosengwa kana chikora nanga gucha kuyema yani gendunda ko tebi uralia yes credit collection nega sia kongo ono ntu usually ogwaka na gwakora twakoema mwakorana twakoema koruto chake biasara emyaka gweta ni komia yarire dinga etiko si customer naro twakanire ngora tuangire koema emyaka yonse pi we are faithful to our clients na bogwaka na ngora nuira mbaro bairete emyaka etatu actually lakini finally na botu abaete na ende mbaro still tubwate bono iga bakurire emyaka ebere bakonya gwaka na ngora still na barabu we value them ondete yo tokoira bobe ngao yegatari konyara asuko nyara kwa okole abuno ikyaro menyete investment nigento gokora ngora abande tokonyara kogorema eyemo at once abande twagora ibere at once abande twagore 56 in 6 months igonto gwekanyite nani byara byano umuralia birengai wetania okonia chiema na krosia Bufferton Services bokoli bunde mbintu kimo koranande wetani chiema to introduce the services chinyinge as a fabrication as a general fabrication unabona iga ntualete machine korku lathe machine lathe machine ne machine elibago tumia engineering generally bagotanga ni engineering lakini ekorku lathe machine umwancho motegereri nuri ondigereti machine eyo nabe konyara ko oichuri chi bearing cha asechi chi hub cha magoro nabego ichuri chi shaft chiri chi chetinga nabego
egokora kureduce shaft ase bearing eso ete chibush chigali nabo togokora bono ntubwate obokoreri obu ase bari ba amakanika abantu bari bakoros chipigipigi na inu mukaribishire mututarire kyara we have something good for you ibagamo mogo emphasize kogenda ase abantu aba baminta abarabu abarumbasi yes bono na intuno tuasoire klasi ekyo bono we offer engineering services nabo togoko reduce elie bush nabo tokonyichoria nabo togokoroseria etinga nabo togogoichoreria shaft kwanza abantu aba bokorosi chitinga nko bakaribisha sana kyara inubona nabo togogamba ebintu ebinge amaina ali ime nabo togobaroseria barabubachi barosi egento kerie isiko naende aba bepigipigi nabo togoichori chi ase chi bearing chikobekwa ngochere yagaria ase ngenchero iri aluminium nabo togonyichoria erinde pigipigi yawe tige konyegera ogende comfortably na mangana na mange kerora atare bintu nebingi turanyare gukorera ase sector iyo sebonega labda tigatukwanire gente kyao imbia mono. Alright, umwenchubuligeli bono ekero andake umuske Jeremiah tukwana lucha bangi basere kwenye kugulia mabuli geiga baga ntukuwana naye bono mambia lakini asobo koro libugabwa Buffer 10 sumu nchumo tegerali nali gali ukweboli liboli lakini Buffer bono na gwateba ngayego toka litangani nandi kora tunyulinga sikotoka Buffer 10 siye kutoka obusi asakoro kwa Nyangena ere mbarambale angena Busongo. It is almost 3 kilometers for Busongo, but it is 100 meters for Nyangena Hospital. So not all within reach ye town kero kwa rure Nyangena Hospital urigireti uchigesonso okoboko gwokolio 100 meters abuno togotoka nende nabo togotoka se embeo ase Facebook etokoroka Buffer Services nonyena se YouTube etokoroka Buffer Services na bokobeke comment we will always respond as a comment yao na se enamba yesimi togotumia mono ere 0729226464 tigangirorere 0729226464 utanyenyoretie yu na bokonyore yendere 0723755772 tigangirorere ya kabere na endeko ere 0723755772 echina chichinamba togotumia chiro official onde taso ko tebune ne yane tomagaga na tuigwananete squeezing kwa bwatore abantu bakora kuwatapeli abawo wakeresi bagotenga inche Buffer ninche Jeremiah ntemere chibesaga tosa gotoma chinamba togotumia ne chichoka ibere yes. Alright, bono Jeremiah mwalimu eka tukwanira Buffer 10 so wakwanira ichiema ichiema chigani chienda muni birogo inumu bwate birogo gusense Buffer Services ebirogo ntobwate aso bonge na indi nabo togo kwa ebirogo ntobwate sitting capacity ya over 1500 ono nabo togo currency moyego comfortably abakaro bwata abagani around 1500 na STM tobwate sitting capacity of around 2300 igo wono ase chema tobwate bigger capacity ko bwe birogo ekineka roko ba honest otherwise no bongo kwa for my other colleagues abato kore biasaramo till we can give you up to 3000 kiara bono nse to karabinta ebwe komborari oika mubwatera nena abantu bande abamuri in the same field baroro pia tuanachire na barabo bago kore binte ebyo so we do together igencherere muri kwemigeri asobokoro libwiga bwo koroba korene ndoli kwemigeri no ne binte ebyo byonse nabatabi ndwe tutagete to support abantu bali in the field. If you are a welder ntutogo support orosi egento kerekia unabona ege CNC plasma ekon na chebintu gete byugo chabera bire very beautiful aibono no mobundi bwogo samba ogocha twako na cherali batiri aba very beautiful ibati eri kwa ngoja kwa ni murangu 7,000 kwa ni murangu 15,000 with the same material mete tiganda erere gente kega ntubwate bintu bitatu byo gukora production
tubwate egento getang'ani gekoruku equipment egento gia kabere gekoruku material egento gia gatatu gekoruku skill. Yes. Bono nabo konyora changire nsuke ense marake no nechiemo kiara nonde nabo konyora obwate getamba obwate charrani lakini esati gwasona tebwekaini eri ekoru China ne material neyemo charrani neyemo nkiomise tiabu skill obumanyi alafu gose kwanyora obwate getamba obwate obumanyi tobwate equipment engiya still to produce gento kia so ntu etwachire ku fill the gap as equipment ekiaranto maete chibumbi nchiro chinyinge sana chiogo samba. Yes. Bono we are offering the equipment parts aenchu onye no kolinga libati to kolingere libe straight ne machine korkwe press brake onye no kolichabera tulichabere buye ne CNC machine oko genda nae bwake rangi ne compress liiguterera ilinde tetwara chiraini chiriche brush muntu gakurigeri kurwaro tawe nga aya gakigente kenekia nkero sirbuya and then obuhakana ikubono inweka zino no golibyalisa ngoneliga nga ebifambi ebikalikizi kya ngombo yebi batu abiretira ngega ninje nkorangiriri mono ochena barali bamino muratara mali murarora ebintu togokora nalio umwanje omurigereri noli ontegererete bagoncherera nabo bumaene babire no embara bukirolina naki ebintu bigokora ebintu bimwe limo ukwana nabiyebega nabiyo andako mwancho muligire no mategali katogenda usangano watengana ugandiko sangano mwalimu Jeremiah Barake uyiguru muteneli obava tense and service sema mbona asubokero libuga obotingu agotomanya nabokenda gutwakira esimi gosolika ujumbe yago gaiga narole mabuli abega nko mubuli anagendera kulika guswa kesimi ase noti isano ibere inye emo isano na ibere isano na isato alafu baadaye tugato kubulisi yago nabugumu kwani nayo gwe obokorere bwe iguri bua above tens ndake ayo mwenyene unaboni goma itembule kutalia ntobaga nti obokorere bwe chiema ebiroko no okorere fabrications bona libinti bigo koremere mu bya bono ayenkyuganiti inkyuraga nikomanya kuraswe umutaramu obwato manyi bwokorosya bayiga baide ne engineer oyo no engineer baide nande mbobe sana batenga mwalimu Jeremiah akuru engineer yakora ineremere mu yayi Ona egigando chigali sesemeli ende gabakolika omwancho muligere no motegali bwakire bya onsarigo emenye nche account 046 the engineer of nothing tuko moja na agokire sana Ruben Ondieki agotabanga gakie kerongo chagalia credit gwatabanga ne muganeti lakini mbwate chibese nusu mwanche nche monge ebintu ngende nya gutumia nabakobolika uno Ondieki okoboli mwalimu Jeremiah asante sana na bava tense mega mogozu chaberambu yekorekana asante semre memia ga kito tebinga ngaina ndi mubangete ko igororo sagirwa ino gekora nche ende nyamira uyo nyamira wakatara likango nyamira sobo lakini tari kakora nama itobo kole bwino ko murale muchaga mubwatemero buliyo ko igora gali rusagi nyamira ejangote kuru alilio siri emonga pamoja asante sana Davin Kirandi agoteba kuru achinsemo chamogonga nagokire numwalimu uyo otodi mangana maya gakimega ne mengetokutwara ato inamba yesimi asante sana good morning Sarigo salimia mwalimu Jeremiah nansometi kisi nansometi mwalimu wanomia asante sana yakurukunga Silvia asante sana anafunzi baba akonyoire bono andake kerokure libuli narubolinga nache na enusu yechibesa momo ebintu anyakuirani kole nkoirani ngoirani liri kinana sisitiso ndese tigange emphasize na ntuntoli kuanga besa nende ntoli kuanga mu customer ngatali goikerania challenge togo twaranga nelinga ekero kwa iro mu customer ebintu shift the interest asenge ncho konyo okoligichi besa bwakaniremba bono kwanyenyore kwachaga koligichi besa bwakanire birogo kwangeba nenje abalingole ti materials nenje bakomonyoki bono nje usually ngotana naki tindi konyara gukora credit collection nchwa yaka na ngora so gukorera obugoriema yawe nkagerete na here iramangana ibia alafu uyu ndote aba iguru ya branch tuatemire tutware chi branch isiko ya Nyangena
ntubwate umuroberi bwo gutwara branch lakini logistics choko run and manage ere challenging umete ntubwate ebintu gete ase management okurigeri tagani kwanga gukora ekerengeri kende kwa maya gukora because bono rocheke assume na igo ire gali nyamira gusenkonate ange na sobo omwanju yo motegereri gosomo ligereri onyo nerebuye kore wanyoranga ema ya chire isiko yairanire ahitumanyiti kiarambo songore ona ego kobere tricky as management nindo chabange sana mugati usanga no mwalimu gaigati maitimbuli ya moyo kabagukwani togenda sumutumbuga mangana mayaga kora chakanire igaiga asesimi rakiti ambuli ya moyo kaiga oyo gandisi ukwana naye andake noranya na maigao kwa kusabati keregeli 0741583878 namba yosimi omo tegerali kwa na ngono mwalimu Jeremiah Barake kura Bava Tents and Services emambia bono getembe hello right kigimo koranga yatamire kuruagwa sembeo kulinde kabire gomo tegerali puno mwalimu andake ekeronganeti andake o crown mangana ya igayo bokorali bwa Bava Tents emambia bono na ndokore ne namba toenda samagana maiya karibu sana tigandu samaringa etogo sabo bageni baito equally ondeta yeto to chaete na ende to wato obokorali bokorokwa Bava Tents to wate general fabrication to wate CNC plasma services to wate CNC wood router services onye gutagete kona cherua libati kose MDF kose bao ebe onye beke muturogoro gwegetanda kyao na botogo gokorere gasi eyu ntubwate machine yo kobata for the first time gusiga tokobanda amabati bunaliyo korosia egari enene so ayabune werda onye tuli korosi binte bina boganetio obanda bande libati rire shape getega ani yake ne gari kwa nkori pe bumper abogocha tokobringere gente kibuya elinde ke fiti ase gari alafu tubwate pia obokoreria wo okora repair ya tents chiricha chia salekire andake nkwagorete makuru asitore gosukuru asonde yagotire ende nabotogo korera repair elinde egendere gusabwe emyaka ende 5 gusesaba guchibosio naende omwanjwa tosa kwobanga chibese chao ne chinke ebesa nchiri chinke asukunyara kwa okole inchu chuterembo kagari Bava Tents 100 meters kurunyange na hospital on your right naboko reki bawe kenene kilikire nga Bava Tents no toli nende twakaribishira abantu amakanika onsia yechipikipiki na yechigari mucho mututarire more services toko offer elinde torenga kitogo konyo solve your own problem. Asante sana mwalimu asesa malingi ya beke namba yesi mitosoke asinyicho amangana mayekire bae namba yesi miri yetu kweli namba yesi miyeitere 0729226464 endingirole 0729226464 andako tanyenyole tintobwate 0723755772 0723755772 mwakaribishiru chinambe chechire open always. Thank you very much. Asante sana kurukuma mwalimu Jeremiah na tusangire kurwali Bava Tents and Services ege kagetalie tambe as radio bonvis ongeni kwa ramangana maya as nchira yobo ikiranu kurukwa Jofro Sarigo kurina na sensa mulio mwali yetwani emambe ya abana tuskatu chale. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koyasibya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bwachogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asili golidense kegima mbabwate nsema sabana bakobutera nabo igo kogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asilirongo lile igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental
dental.co.ke boigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enoti isano ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye gose gwetera ase nambende enoti isano ibere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyego tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nagokwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigoba kubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari clinic Maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotongo over services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shyness Academy nero eskuru nigo babwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebe wabya bana na kubagilia chikosoli ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabo sombi asi abana bonsi inyora aborokia na bange na bancheire ne wizara yijisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liya Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti. Prince Shyness Academy richibu richisemi chingia. Thank you for raising us up. Thank you. Oyo Madam Director eskuru ya Prince Shyness Royal Academy abaibol tigamba kerembu ya mono asogo trust na kuegena Prince Shyness mono asa masomo ya bana baino buna ncho moibori hando mwarimu na endo mo director nindote aya abaibori bagwetera iskari igo moibori to basaguti go mwana abere isko asenge nje school fees ayendetero mwana mbeko mwana kirasime o ndorige school fees
genderera koreta abana December yetera utararenta umwana ugo wacho ini Prince Shiners ase eng'encha amabaga tubwate n'amake. Prince Shiners Royal Academy ntore ready for 2025. Etukayo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu ao aseli bulirigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bono amabati kurwasi ci company ao emesumali y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilibaro chisimiti cy'ubwaga kurwasi ci company ao egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa ci boards muna chiricha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinse mu y'ebintu by'enyumba nkonya bale chi mattress cy'ekingenjo cyonsi nabige chire cy'eche size ao mbabwata chitangi cy'eche size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingenjo kurwasa ci company ao amasi ya mandasi kurwasa ci company ao aya yokoruga chichumbi chisukali egati y'ebintu binde by'obutumeki Uhuru Superstores igaba bwato bukorera obuya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ibyego segasegerera ci customer buya chingaki bakogora ebintu igaba bwate chigali ekyo chikokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igaba gutuka ime yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cyokisi asamange bakeresi migweterase chinamba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose weterase nambere 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Medford nigo egokoraneria clinic kya urology special clinic tariki merongebere nabo igo tariki merongebere neye mu mutinyi yo kumina kabere omumoko yega o 2024 inchune chishiringi kiri bubere ne kimisano cyuka buna consultation fee asabara bakurigereria bladder stones, renal cancer, cystis, difficult in urine, enlarged prostate, prostatitis, bladder tumor, erectile dysfunction, ED, frequent urination, painful urination, gose dysuria, distress inconsistence of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, male infertility, hypospadiasis, urethroplasty, osebucol mucosa. Samange batarira senyagitari yure Hospital Road asumu chubusongo erange na KMTC bakiresi miasa 0762105575 gusem 0101001127 ayirira ase e clinic kiga kia urology special clinic. amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanine w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibundusa ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture
and Environment Studies ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsema ya Community and Online Working imiye skuru yigaya keti nigotobwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase tobwate chimashini chekerero inkoigeria bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeria Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekugera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ndubwate course kya kisasa ichichiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ere busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na bego na help loans egende ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigataba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that tinyo wale mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utakonya matukane mutu asamange na bogwaka esibigwetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye ili wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira Elimu Academy nesukuru yoboroso eyokorwa amegere yechiseme chichumurulio omuya OCBC na bwigo na junior secondary igobo bwate enyombe nene ye ebitabu yani a library eyobwigo ebwate ebitabu bisaine ebyo mwana arasome nigo bwigo bwate a science laboratory na bwigo a computer lab ebirasi byabo nebigale buya na ebyo bisaina sabana bagosomera ebyo bibwata mazingira maya abaroke barase skuru ye igo bwatu bumanyi bwisaine na abo banchira mune wizara yechisemi libagalia sukuru yeneli nene ase umwano aragosorelie mbabwatu murubulio boarding ase abwata chinyomba chingi ya sabana bakurara echo chiwatete amachika boarding kurenganamo ne wizara yechisemi imeyense mbabwata chigali chobosombi echo chikoleta abana ase skuru ye nabo kubairania inka intake y'umwaka 2025 nigo egendrete ayirera eligwenyorere libaga umwana wona kwibwatanya mu skuru yiga nigo barechi kilomita ibere choka gukura kuri umucuria obusongo gucia ase omuchokeroka ase barenene yakisikeroka asamange bakirisi gwetera se chinamba cyabo 0780894411 usibwetera se nambende 0728722255 Elimu Academy, educating for eternity. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echo chikuligireria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igo bakoringoria babwenia na kurwa amaliogo igoliria bolia amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania cho omon amarwire
kenda marwiri abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura kera litukuri ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere ime yo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Intu n'abasae ba St John's Nyabiuto Youth Choir turi meya Getembe Radio na Getembe TV ase emisa enjenu etokubaganeria Merry Christmas and Happy New Year. Asante sana omwanchwa omotegereri no mwanchwa omurigereri erietariane no mweshimiwa Julie Nyanchama Nyamao. Julie Nyanchama Nyamao no yokuburie kirokyo bugavana bwa Kisii County 2027. Gontende ko irari bageri ngane ni abantu baminto bonse pia bagusiese babeta. Merry Christmas and Happy New Year. Katoga asaine go chengeresi uku Noel okoiguru kwa Yesu Kristo. Igonda tebe abantu baminto na ararira masia kwenda nugaji sukari maguta keregendo igongo teba mangana ina maya lakini nande igongo teba na abantu baito katoka asaine koragera biena komera toinyore nto ngosiri toreri ibaga dia bana baito chingaki cyabose. We are losing the future of our children. We need to come out and demand for sustainable development as a Kisii County. Yani ino munu bwege songo yonga tabana gake abantu baminto tigatorigereri abana baito chingaki cyabose ningi bakori ningi bagwesoka we katorigereri twarose iri abana baito chigasi chingaki cyabona ne chingaki cyabose igotaka katoka saine kori ubusi amaguta na keregende sukwe tigatotenene imara togote bantu tagete oburayo buya egere tonyara gokonya igesa kukia mambi. Obotuko obochenu omwana kaibora akarara ime yoweri mwano nyasae omochenu omotoria wense omotoria wense asamali tanguru kwa Pastor Mary Kerubo korwa TV na sereti eta Getembe Radio FM na Getembe TV kobaganiria esigukwengia n'umwaka umuyumi yagwa magendero no guseseni wana nyasaye korwa Getembe TV na Getembe Radio igotoko batebenga Merry Christmas and a very happy new year and God bless you. Teresa kurira iya tagitu memura gakia tagitu memura some tu manyite kurika karube puro DJ